Nyob zoo nawb, nyob zoo rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no peb tuaj ua tshoob noj na yom. Hnub no peb tuaj ua tus phauj tus tub nkawd rooj tshoob na. Peb cov hluas nkauj tab tom ua qhov poob na, ua qhov poob rau cov tib neeg noj na. Ua qhov poob mas ua tsis tau li na. Tib neeg kuj tuaj lawm thiab, tab sis tib neeg kuj tuaj tsis tau txhua heev na. Tseem nyuam qhuav pib tuaj xwb ces peb ua qhov poob nyob no xwb na. Tib neeg kuj tuaj tsis tshua tau coob heev na. Hluas nkauj tab tom nqa qhov poob mus caum cov txheeb ze lawv tuaj tuaj na yom. Tuaj tuaj ces tus twg tsis tau noj ces nqa qhov poob mus yais rau. No yog peb cov tub, cov tub peb tuaj ua hauj lwm. Ntawm no tab tom pib do laj na yom. Peb noj nqaij npua xwb ces tab tom pib do laj na. Peb cov neeg os, tuaj ua qhov poob, peb cov poj niam ces ua qhov poob tom no, nqa mus yais rau lawv, nqa mus yais rau lawv cov nyuam qhuav tuaj tsis tau noj, nqa qhov poob mus yais na. Muab rau ob tug niam tais no. Lawv cov nrad ces tab tom pib do laj, pib do laj npua na, noj nqaij npua xwb. Tseem do laj tsis tau tiav na. Cov no ces kuj yog peb cov yawm yij thiab os, cov txiv hlob txiv ntxawm lawm na. Txhua leej txhua tus. No kuj yog tus nraug vauv, tus nraug vauv peb phauj tus tub ces tus hnav tsho dub dub, nyob pauv tuaj ntawm no. Neeg coob tas zog ces tsis pom ntsej muag tus tig kiag tuaj ntawd na, yog tus nraug vauv na. Nws kuj muaj 16 17 xyoo no xwb na. Ntawm no ces kuj yog qhia rau tus nraug vauv, tus tij laug tseem yog me nyuam tub hluas xwb ces tsis paub li, ces cov laus tseem muab qhia na, tseem qhia nkawd na yom. Tus zaum ntawd ces tus ua xoom neb no yog peb tus nyab na yom. Tus nyob tom qab ua ob tug xoom neb kuj yog peb tus pog thiab yom, yog peb tus pog hwm. Tam sim no ces peb noj mov, peb noj mov zom zaws, peb tso mov ces tib neeg kuj pib yuav noj mov na. Tuaj ua hauj lwm sab sab ces peb los hliv npias haus na. Ntawm no yog peb cov viv ncaus, peb los hliv npias haus na. Tuaj ua hauj lwm ib hnub no ces sab sab ces haus npias na.